Nabonchauvin hiche channel a lemna kahin bol kit uve. Pu Mangboi Kuki in aseina a, date 31/7/2026 nikho a Zomi Council lamkai ho le CM Khemchan ana kimutona chungchang a, nam lamkai khat kahi tia mitchona ngong banga pu le pa customer che dan jong helou, nam lamkai a kigel ho hi jachat umtah ahi. Sum le pai deimana gam le nam johdoh lamkai inei khah u hi vangset umtah ahi. Pu le pa ten hoilai mun a koi ho chu ajat anam pon ana silpeh a, chule koi ho koma chu abum a, acha akhum, ahilouva le achoipeh a, agapeh ji ham ti jong hi hephalou lamkai kiti chu jachat umtah ahi. Ajat anam asopi nunao chapang rape bol a thatna pang, gam le kho ho, kho le veng eihalhahpeh melmate koma pu le pa khankho nunkho gabol ahilouleh gatho lamkai kiti hi mitcho elbai, miching hilou gamsa tobang ahi ti hi akicheh sel in ahi. Asopi, a u anao, aji, acha rape kibolna le kithana, genthei hahsatna le netna jat chom chom, hiti ho hi hephalouva, changval phatchomna hol a, chapang kho helou, puiset lamkai kiti hi vangset umtah ahi. MLA Pu Vunjagin Valte melmaten gancha bol a abol uva, nat gentheina tamtah athoh dam jou talouva, thi kit, athi jou nunga athat melmate henga maipha holna a kinei hi Pu Vunjagin Valte alha jong mong nanten ti hi ahi. Kuki nam lamkai a kigel a, kithupi sah tah le kiletsah tah, mitcho nangong elbai banga lamkai kahi ti ho hi jachat umtah nampi poison len pen ahiuvin, lamkai ding thanom, nampi kongtol ji helou ho, namai uva jum le ja umlou ham, acha banga mai neilou nahiu ham? Pu Vunjagin Valte chapa Joseph hi kum chapang cha ahin, chinglheh jongle ahetna chamkim lou ding ahi. Hiche Zomi Council lamkai ho hin Brother Joseph hi maichanga kiselna a anei uva, nam khankho asuhset got hi pohnat umtah ahi. Hiche jeh a chu Brother Thangsinson, ZYA lamkai Block Secretary in hiche Zomi Council lamkai nam johdoh ho chunga lungkim louna video jong ahin sem ahin. Hiche Brother Thangsinson in melmaten eibolna pohnatna jaila khat jong ana sem ahin. Kala sem hi akale lam in nasubulhit tauve tia ahin sei ahin. Ala sem jong chu YouTube ma aumin, ingai a le hin pohnat um lheh jengin ahi. Hitichun Pu Mangboi Kuki in 31st nikho a Zomi Council lamkai hon Khemchan athatpau akimupina chungchon uva hin apohnatna thu aseiyin ahi. Igam le inam ho, gal le tol inei lah uva, inei nung uva jong mi, igalmite toh kikhot jom a, igalmite toh sum le pai kinei khom a, hitia hi kimangcha khom hi hoilang idei ingai u, separate administration jat chom chom imu diu ham? Kuki Zomi, ahilouleh jat chom chom a kikhente, Thadou, Kuki a, hitia kikhente chu idei ingai imu diu chu hahsa mama ahin. Hiche chungchon a jong khatlang lamkai hon atoh achom, khatlang lamkai hon atoh achom, hichu pohnat umtah ahi. Igam inam sung hi a safe mong mong tapon, safe jong safe lou ding ahi, kasopite ho. Igal nei lai jong hepha tapouvin, inop ining a hinkho imang gam tauvin. Ijan in gal bol uvin, bol u hitin, igal miteu, ithat gim nei, ibol gim nei, ikho ho le in jouse chule i property ho jouse hallha ho lethuh louvin, ahilou jongle lethuh ngam louvin, kicha in um utin, ngaidam le peace thum thum utin, agreement ijat jat jat kijihpi henlang hijongle, kigong chaisau hitauvin amaho chu peace talk le agreement phachom lou ahi. Ajeh chu amaho hi kigong tup ahitauvin ahi. Chule eihon ilethuh ngam kit lou u toh, anoi uva ikun kun diuvin aum kit tan. Tua hi amaho sanga kibolto dia ikigot tup chet uva, Amahon kho khat ahal le, eihon ni le thum beh ihalpeh uva, chule mi khat itha uva ahile, mi ni, mi thum, mi li, mi nga cheng ithapeh u ngai in ahi. Hichu ahung hi teng eiho gache a, amaho koma gatao a, peace talk le peace agreement akijihpeh le talk ganei ngai tapon tin. Amavang amaho joh in, tuni khoa eiho igache uva lamkai ho toh igabol ho jouse hi, hitobanga ihin tham uva, ihin lethuh revenge jou nikho teng uva le hin, amaho joh in eiho koma hung untin hin bol uvin te ti jong hi ahi. Hijeh chun nampin Home ahilou Defence Department ikisem uva, planning ahilouva le strategy hoitah a igam a hi ikisem inei uva, hoitah a igam inam sung u hi ikidefence hoisel uva, igalmiteu hi theinei a ikimaitopi u angai mong mong in ahi. Hiche hi ivaigei uva ahile, igam inam sung u le inei igou ho hi, chule SAC with UT hi ichan diu ilhaso gam diuvin aumin ahi. Igam sung uva corruption, mimal phatchomna, hicheho hi pailha masa u hitin. Chuteng tale chun kilungtona hung um intin. Mimal phatchomna, mimal chang kingailutna hi aum teng le, iloi ngaitah jong chu kidalha ngapcha jing ahi. Hiche chu ahi a le, iloi ngai jong hilou, nam sung chu iti kidalha ngap da ding ham. Hiche jeh a hi amasapen a lungkhat thakhat jitkhom theina dinga hi mimal phatchomna hi pailhah masat angai ahi. Hiche igam sung corruption kibolna gam hi Pathen houte dinga jong dih mong mong hinam ti jong hi ihet chet diu ahi. Election free and fair tah a kibol theilouna gam le mite hi Pathen houte umna le chenna gam ahi mong mong nadem ti hi nam sunga ikidoh diu ahi. Sopi le sopi, nam sunga alam louva kigih ito, kivoto, kitha, kimitthip, kithangset, kiseiset, kiengset to a umna gam hi Pathen houte umna le chenna gam jong hi mong mong nam ti ingaito diu ahi. Drugs business kibolna le drugs neh thei thei, don thei thei, kikap thei thei, vetseh sehna hinkho manna le thina hi Pathen houte umna le chenna gam ahi mong mong nadem. Hichula, ipaodoh uva thu isei u le, Pathen hou, Pathen mi kahi iti soh kei kit uvin, ithiu jongle Pathen min pana, Pathen min pana, houlhacha Pastor Reverend ho ikivui kit u ahi. Isat u le sa kicheh utin, idap u le dap kicheh dan in um leu hen pha ding ahi. Pathen mite le Pathen mite chenna gam ahi tapon. Tua i umchan, i chonchan ho hi kisempha u hitin kikhel u hite tia i seidoh nom e. Ajeh chu Pathen mite lah le Pathen mite chenna gam sunga chun ase bol le tong, ahilou le ase sei koima aum ngai pon. Amavang kitahna le kingailutna, kilungkhatna bou aum e ti hi i he uvin ahi. Kuki nampi hi ipi toh i kilo mong mong hitam? Hiche dohna hi donbutna ding hahsa tah jong ahin, baicha khen a donbut thei khat ahitan ahi. Ajeh chu i gamsung dinmun hi kihe val val ti ding ham, kati dan chu, i gamsung dinmun hi i kitah lou nau, i mitmo nau ho jong asehseh in kihe ahi. Pathen in thil jouse hi asemin, mihem jong hi Pathen thilsem lah a alupen tah hijongle, eiho Kukite vang hi Pathen thilsem lah a mihem lim i put vang un, mihem toh i kilo jou to, i kilo jou tapouvin ahi. Pathen thilsem lah a hin ganhing jat khat ana umin, hiche chu amin octopus i tiuvin i heuvin, ama hi twi lah a cheng ganhing ho lah a khat ahi. Hiche ganhing hi twi lah a thanei tah jat khat ahin, ahinlah ama hi ahung khanlet tengle ipi tia neh le chah akimu jou ji tapon, ama le ama atahsa tibah ho akineh jin, atibah jouse aneh chai ji teng, hiche ganhing thanei tah chu atahsa chu kelthoh in ama le ama ana thi ji tai akiti ahi. Tunia hiche ganhing octopus thusim i ga seidoh chu ipi jeh ham? Hiche i sei bang uva hin, eiho Kuki nam jong hi tahsa i nei u, ka politics e, ahilou le ka thingnoi e, ka CSO e tia, ahilou ka houbung u lamkai e, gamtin sei ho hin atibah jouseu hi i hin ne tauvin, sumdon, paidon, achaina thingkeh geiya kidonga Government a kona hung relief camp a um ho mu di ho le neh di ho chana eihin neh u ahitan. Meithal choi le kiloikhomna sumdonna khangtou cheh cheh, eiho kilhasam jep jep, achaina le atibah chengseu kichai koncha ahitauvin, atahsa iti le ahin pat ding ham, ahin phah ding ham ti jong hi ahi. Tahsa kiti hi tibah ho jaolouva, tahsa keusen imacha abol theilou ihiuvin, tibah chengse hin tahsa hi ahatsa mi jabolna jong achansah ji ahi ti ihiuvin, hiche ihetdol bang cheh uva chun, ihin sei ho, iga min pat ho, ganhing lah octopus kiti ho toh ibah nau hi pailhau hitin, achuti louleh tibah bia tahsa athina ding nikho hi Kukite dinga naicha um ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Tuni kho in athah beh in gel u hitin, ngaito u hitin kasopite ho. Eihon jong kikhol u hitin, Pathen songin igam u le inam sung hi athah beh in sempha u hitin. Galmi chu galmi bola bol ding ahi. Galmi chu kakingailu khelkhel hih jongleh, ahilou jongleh kakichibaipi khelkhel hih jongleh, koima in naseise pontin. Nakichibaipi a ahileh mi seiset nachan joh ahi. Hichun nabal joh ahi. Tuni kho in igamsung society sung uva lamkai atamin, lamkai jong ihao behseh tauvin, lamkai ho jong athu alunggel u akibang gam tapon, atoh u achom, asei u achom ahitan. Nang Zomi, Hmar, Vaiphei, Kuki, Thadou tia ikikhen tahtah jeh uva hitobang hi thilsoh ahi. Tuchung Zomi Council lamkai hon galmipa khemchan nasatah a akimupi uva, welcoming jong abol uva, akimupi ho hi ingaito le hin, Kuki gamsunga hin boina umpoi ti chu kilang ahi. Zomi gamsung seh seh a boina umpon, amavang Kuki sunga vang boina ume, kiti thei henlang hile chuchu boilou ahin. Amavang Zomi, Vaiphei aduhdah gamtin iti vang uva mi jousen ihet nau chu, ibonchauva Kuki tia ihet u ahi jeh a chu, hilanga Vaiphei ho, Hmar ho, Zomi jat chom chom hon ikitum khen u hitin, kisei khen jong leu hen, kisei khen jeh a inop nop ibol nauva kona chu Kuki sung atoh kha ajeh chu, eiho ikitumsah vang uva, eiho ding changseh a thilbol dan ikigel vang uva chu, mi het dinga chu nathilbol ho jouse chu Kuki mina min abol a nahet ahi jeh a chun, abonchan keiya chu kiminse ahi. Hiche jeh a hi ikichom khenna ho hi akanpoi. Ikichom khen uva atum uva thil ibol hi akanpoi. Mi jousen Kuki a ihet u ahi jeh in, Kuki mina na itoh cheh diu joh chu pha ding ham ti hi itahlang nom ahi. Igamsung le inamsung khantouna cheh dingin pan la soh kei taute ti hi achaina a ikitep nom nau ahi.